Vamos a ver cómo agregar estilos a las tablas. Bien, en este ejemplo tenemos la estructura muy simple de una tabla. Fíjense, primero arrancamos por el HTML. Fíjense, tenemos la tabla, luego tenemos la primera fila que es con los encabezados, nombre, apellido, edad, con su correspondiente TH, para quienes ya sepan de HTML, y luego distintas filas con contenido. Fíjense que cada fila tiene un color diferente y además al pasar el mouse sobre cada una de las filas, fíjense que cambia el color. Eh, y además, bueno, el encabezado tiene un color de fondo y toda la tabla tiene un borde de un píxel. Vamos a ver cómo crear estos estilos. La idea es que tengan un concepto general sobre cómo eh, crear estilos dentro de la tabla, implementando también las propiedades que ya estuvimos viendo y algunas nuevas que son particulares para lo que es tablas. Bien, vamos entonces, una vez que ya vimos el código CSS, que es como pudieron ver bastante simple, vamos a arrancar a ver el código CSS. Primero, bueno, le cambio la fuente por Verdana, simplemente por gusto propio. Pero bueno, ahora sí arrancamos con los estilos de la tabla. Lo primero que hago es agregar esta propiedad que es específica así sobre tablas, que es border collapse. Lo que hace esto es juntar los espacios que hay entre las celdas de una tabla. Fíjense que si yo le saco este estilo, si le saco el estilo, fíjense que esperen un segundo que recargue. Fíjense que desaparecen los espacios en la tabla. Si volvemos otra vez como estaba antes, ven que ya aparece todo, más allá de los estilos que vemos del color de fondo, del encabezado y eso, lo que importa son los bordes. Para poder aplicar bordes, sí o sí tenemos que aplicar la propiedad border collapse con el valor collapse. Y luego lo que hago es agregar la propiedad ancho a un 100% para que ocupe todo el ancho del contenedor. Esto es simplemente para que visualmente ocupe toda la pantalla, no es algo obligatorio. Y luego sí, fíjense que lo que hago acá es agregar el borde, como les conté antes, de un píxel, como ya vimos antes, cómo se crean los bordes, de un píxel de tipo sólido con este color. Y un padding de 8 píxeles. Esto se lo estamos aplicando a todas las celdas, a las celdas de las filas, todos los TD, y además a las celdas de los encabezados, es decir, los TH. Luego, un efecto que agregamos, que se usa mucho para diferenciar entre fila y fila, porque si son todas de color blanco, por ejemplo, es medio difícil diferenciarlas. Lo que hacemos es utilizar esta propiedad de CSS, que es una pseudo clase con un valor, que fíjense, nosotros le decimos todas las tablas, a todas las tablas, todos los TRs de esas tablas que pertenezcan a, y acá hacemos esto, nth-medio child, selecciona a los hijos, con la propiedad even lo que hace es seleccionar las filas impares, es decir, por ejemplo acá tenemos las filas 1, 3, 5 y 7, entonces seleccionando las filas impares con esta pseudo clase, utilizándolo de esta forma, podemos agregar cualquier estilo que queramos. En este caso lo que estamos haciendo es agregar el background color con un color gris clarito. Entonces de esa forma fíjense que podemos
leer de una forma mucho más simple cada una de las filas. Y un efecto más que agregamos es que fíjense que cuando pasamos el mouse podemos cambiar el color de cada una de las filas. Eso se hace muy simple, como ya vimos antes, parecido a los links con el estado over, que es cuando uno pasa el mouse por arriba. Fíjense que ahora no solamente lo estamos usando el estado over, la pseudoclase, para los links, sino que también podemos usarlas para elementos, en este caso el elemento tr, que el elemento tr es cada una de las filas de la tabla. Entonces, fíjense que el tr, cuando le seleccionamos el over, cambiamos el color de fondo por como una especie de gris un poquito más oscuro. Así es como le cambiamos ese color y generamos la funcionalidad. Por último, lo que hacemos es al TH, que es al encabezado, le ponemos el color de fondo con este medio verde, que es el de la página que tengo yo. Y fíjense que además podemos cambiar el text align, entre otras cosas, ¿no? Si yo pongo, por ejemplo, el text align center, fíjense que puedo cambiar el centrado, digamos, la alineación del encabezado. Pero bueno, lo dejamos como estaba antes. Y por supuesto, o sea, dentro de cada uno de los elementos HTML de la tabla, puedo aplicar todas las propiedades que ya sabemos de CSS. Por ejemplo, el padding top, el padding bottom, el text align como ya vimos, color de fondo y el color de fuente. Y así es como generamos los estilos para la tabla. En resumen, para trabajar con tablas, lo más importante entonces es aplicar dentro de la tabla la propiedad border collapse para de esa forma poder aplicar los bordes y no tener problemas de espaciados entre las filas. Así que bueno, eso es todo. Espero que les haya quedado clara esta introducción a cómo empezar a crear estilos sobre las tablas. Luego, cuando trabajen con diseños más particulares, obviamente tendrán que ir aplicando las propiedades CSS siempre al elemento de tabla que corresponda. Por eso es importante también saber bien CSS, cómo se generan las tablas, para poder después aplicar los estilos que sean necesarios. Así que bueno, espero que haya quedado claro, y si tienen alguna consulta o pregunta específica sobre tablas, las pueden dejar en los comentarios.